Mangabe sengenile kuyaqala kuba mhlophe. Jesus. Hallelujah. Amen bazalwane. Amen. Akekho umuntu ongasebenza kusebusuku. Amen. Amen. Ayikho into ongayenza ebusuku yenzeke. Malibongwe igama lenkosi. Hallelujah. Ngoba mawusebenza ebusuku awuyiboni lento oyenzayo ngoba kumnyama ngishona abazalwane. Kodwa madoda wathi wangena uJehova uyaqala uyakhanya wenza izinto zenzeke. Amen. Hallelujah. Asha izandla phela. Amen. Thank you, Jesus. Amen. Uyayizama impumelelo, amen bazalwane, uyizame ngendlela zonke kodwa ungayitholi. Kwenze njani? Indaba kekho yena. Hallelujah. Akumnyama.